Hello friends, ecche ei video bot sigibong WhatsApp or delete de message ani hinguri sai. Okte okte WhatsApp use gotte ba chat gotte manjoloi group ot ba personally chat gotte somoi photo, video, audio ba message sini aro tara upload guri guri aro habi don. Sokkene ami sini tara hi don sini ami sei no pari. Hintu bai ecche ei video bo sele ami goda hobor pebong judi photo, video ba audio ba message ok jen habi jak sat ami se WhatsApp ot sini ami easily guri sei paribong. Ecche ei video bo bana tumo song sele obode bai, hono hissu gora no puribo ar hono hissu to video sana puribo ar bana ei video bo tumo song sele obo. Gome guri mui tomare ei video bo gome guri bujei dim. Ikke mor mobile an screen ot jeinei jei mui tomare bujei dim. Friends, ikke mui mor mobile an screen ot ecchong. Amar ikkine bego akke ekkan amar apps lagibo, se apps an mui tomare ei video bo tumot bujei dim hinguri se apps an download gore. Se apps anot mui ikkine mui jem, se apps anot tumi download hinguri gore mui tomare ei video bo sendi tomare bujei dim. Ikke mui se apps anot jem, te se poredi enekke gurinei ebo. Hakkon te dai se apps an hulo jebo. Te iyot degor enekke gurinei ecche, te iyeni tumi mari sei pariba. Te ei button ot sibibo. Te se poredi enguri ebo, te download di, download sibi siboi allow dibong, allow guribong iyot. Allow di dai aro iyot download dibong. Te download sibi siboi engurinei ekkan amattun permission magibo, te sen ami se apps an iyot tuma siyot togeba, ei apps an degor iyot view deleted message, te siyot sen on guriba. Te iyot back jeba ibettun, iyot sibinei arrow bot. Enguri judi add eje back ot sibinei ami iyottun back jebong. Te aro iyot download sibibong. Te enguri ebo unseen chat, recover media, aro balokkani iyot age. Te judi amar begottun ekke olode message ani hinguri sai, delete de message ani. Sokke amar begottun ekke ja puribo unseen chat bego first anot degor, iyot sibibong. Te iye mari sei pariba, je hono jone message, photo, video, audio jen delete dak sat tumi bekkani iyot sei pariba. Te se poredi amar ekko box degor, se box ot sibi suboi aro ami OK bot sibibong. Te WhatsApp ot je message delete dak sat, te sini iyot bekkani store guri thebogi, bekkani iyot save oi thebogi, siyottun te tumi sei pariba. Judi photo, video delete dile WhatsApp ot, sokkene recover media bot thebogi, recover media bot jebong. Je hono file judi delete dile sokkene all file ot thebogi, te iyot all file ot jebong. Te all file ot sibile sini bekkani iyot debong. Sokke iyot bekkani debong. Photo ole image ot, image ot sibi suboi engurinei sokke iyot debong. Judi add ejede oi, uguredi X ot sibi suboi ami sottun back ebong. Te judi video sele amar video bot jebong. Ei video bot je jai, judi add ejede oi aro umli dokken gurinei X ot sibinei ami sottun back ebong, sotte video gun debong. Status ani save guribar ole status save ot je jai, te iyot OK bot dibong. OK sibi suboi, te iyot recent status, save status guri thebo. Te recent status ot sibibong. Judi add ejede oi, uguredi je ekko X guri degor, uguredi ekko ebo X o, te sibinei ami sottun back ebong. Te iyot ami jedokkani nahi WhatsApp ot status se, se status ani iyot bekkani ebo. Video ole video bot thebo, ar judi photo ole image ot thebo. Te judi tui jibe status an nahi download guribar mone oi, tui se status ot sibe, ba video ole video bot, te video bot jebe, te video bot ikkine degor, se status an iyot ebo. Te judi download guribar mone hole, toledi je ekko degor download button, iyot sibi suboi tui sen download guri paribi. Te sot sibile automatically download obo tomar gallery bot. Te add ele X ot sibine sottun back ebong. Toledi degor successfully downloaded, mo status an download oye. Te judi image ole image ot jeba, te se je hono photo ekko choose guriba, hubo download guribar mone oi, te sot jeba. Te aro toledi je ekko download button degor, sot sibi suboi tomar photo bo ba status an tumi download guri pariba. Judi status judi caption bili togar mone hole, sottuno togar pariba. Toledi caption guri degor, se caption sibi suboi tumi sottun sei pariba. Judi add ejede oi, add an tumi iyottun X ot sibinei tumi iyottun back jeba. Te iyot tomar bekkani debo best, clever, full, motivation. Te ikke mui motivation sem, motivation ot jem. Motivation gele iyot balok motivation ebo, te copy guri pariba iyottun, copy bot sibi suboi tumi copy guri pariba. Te tumi copy guri guroi WhatsApp ot tumi je jai, sen tumi paste guri guroi tumi sen status ot thoi pariba. Te ikkine apps an hinguri download gore, mui tomare ikke degei dim. Ei apps an tumi Play Store ot o peba, aro video bor description ot o peba. Te Play Store ottun sele ekkena Play Store bot jeba. Play Store bot je jai, engurinei ebo, netan mor ekka slow hinette ekka diri lager. Te Play Store bo hulo jebo. Hulo je jai te sot search guribong. Te uguredi iyot degor search bar ot sot legibade olode WhatsApp deleted message media recovery. Te sen tumi search guri guroi, sen legilugoi, tumi te sen search guriba. Te search guribongo, sen ekkan bego uguredi je apps an degor, te se apps an sottun download guribong. Ei apps ano link an toledi description box ot di dim, sottun tumi download guri pari. Download guri guri mui je doi doi degeyong se doi doi gurile obo. Ba ei video bo judi gom pele ba helpful ole, please channel o subscribe guri guri ar bell icon on guri guri jene tumi notification ani poi paro, aro video bo like guri dide hojoli patturu turu.